Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Engku baru padu sambah nak berundiang sepatah judu di hadapan tuan naik kuadu sesik di kawasan Kaligawa baribu maaf. Engku Datuk Marun sambah nak berundiang sepatah judu di hadapan nenek mama kuadu sesik di kawasan Kaligawa baribu maaf. Engku Datuk Sinaru Kayo sambah nak berundiang sepatah judu di hadapan nenek mama kuadu sesik di kawasan Kaligawa baribu maaf. Engku Raju Pengulu sambah nak berundiang sepatah judu di hadapan nenek mama kuadu sesik di kawasan Kaligawa baribu maaf. Engku Datuk Mencak sambah nak berundiang sepatah judu di hadapan nenek mama kuadu sesik di kawasan Kaligawa baribu maaf. Engku Datuk Maju Labiah sambah nak berundiang sepatah judu di hadapan nenek mama kuadu sesik di kawasan Kaligawa baribu maaf. Engku Datuk Merun Tinggi sambah nak berundiang sepatah judu di hadapan nenek mama kuadu sesik di kawasan Kaligawa baribu maaf. Engku Datuk Sinaru sambah nak berundiang sepatah judu di hadapan nenek mama kuadu sesik di kawasan Kaligawa baribu maaf. Nenek Wali Negeri Setalak nak berundiang sepatah judu di hadapan pemerintahan kuadu sesik di kawasan Kaligawa baribu maaf. Aku Tuanku Marun sambah nak berundiang sepatah judu di hadapan Imam Kali kuadu sesik di kawasan Kaligawa baribu maaf. Ampun dipuhun kanan satu maaf diminta kepada wangku nenek mama nan gadang basa batuah nan bapucuak sabana bulik bauri sabana tunggang dianjuang tinggi diambak kadang sandi andiku dalam kampung tampuak ditangkai di nagari nan ba ibarat kayu gadang di tengah koto nan bauri limbagu matan babatang sandi andiku badahan cupak di gantang barantiang balik jo balabi badaun rimbun jo adai pabungo mungkin jo patui pabuah kato nan bana kuliah baselo diuri nyo dapat basanda di batang nyo tampik menggantung di dahan nyo tampik gantungan cupak nan duo tarwih kepada Imam Kati bila Maulana jo tuangku nan tahu dihala nan jo haram saratusah nan jo batas suluah bendang adai limbago palito nan tidak kunjung padam suluahnya lo masuk di dunia bendang nyo sampai ke akhirat nan duduk nyo baca min kitab tagak nyo lintang jo pituah ulu palang jo ampang limo jo manti pegawai adai nan kamanapiak padang basinta menguat tombak basilang pari dalam pagaran kokoh pari paga dalam nagari tahu jo cadiak pandai nan ari jo bijaksano tahu di angin nan basiru tahu di dahan kamaimpok saraturan tiang kaman cucu ari dibayang katu sampai balun bagilek labang kalang bulan lasangku 30 balun dili lah diulam raso lah masuk dalam tubuh takilay ikan dalam ayay ikan takilay jalo tibo lah tantu jantan batino nyo sa taon lay ibarih kamahay nyo la tao di harago sarato nan mulo pamimpiang dunia nan capek kaki nyo ringan tangan capek kaki indak panarong ringan tangan indak pamacah aso tarantang luo sudah bati suci pamuko janiah tahu di malu nan jo sopan sarato raso jo pariso ayam nan tangkih di galanggang ancang-ancang dalam nagari tarwih pulo kabundo kandung limpapeh rumah nan gadang cemara anjong nan tinggi rumah gadang 9 ruang nan salanja kudo balari sapakiak budak maimbau panyantun kanak dagang tampik patenggang dinarumi iku pajalan sigan jualalai pado pai surik nalabiah samuy tapi jak indak mati alu tataruang patah tigo mako nak salangkok ganok nyo lah salam nyo sambah hambo kapadu wali nagari Sitalang kagirit tabang ramo-ramo inggok mancakam di disaga tada buat lalu ke tanah kete indak disabui namo kadang indak disanjung galak sambah jatuh ke tengah-tengah salu ado deta pun banyak babaju suto narang padang disasah di malah diampaikan iyo di pintu nangko laju datu ado sultan pun banyak ragu lamato di memandang kemano sambah disampaikan iyo kangku nangko ayo manyang ku Datuk Sinaru Kayo sambah tapun barangku mak ku Datuk Sinaru Kayo sebuah sambah nan disambahkan titah nan dipuhunkan sabari angin nan basa hujan nan bapuhun kayu nan bapangka kato nan bamulo alah nan jadi mulo pangka kato di alang malewe ndak samo tinggi anjong balaya ndak samo rendah kok duduk ndak samparan tagak ndak pematang nan bak balam juga titiran sebunyi lagi sagayo indak kalau menurut sandai-sandainya tentu memikir balam jo balam memikir puyuh jo puyuh puloh
tapi do hindak basuanan bak nantun itulah sifat namo minta pana di palalu ko arui kato disabui pana di palalu ko tak arui kato disabui pana dipulangkan ke tempatnya kuki tumbuhan pani lurah tumbang kabui pana tolak pedang ku datuk sinaru kayu sekian sabah sampai mali sakir walang ku datuk ma mali lain ku datuk bisi al boleh duit lah Malin lain ku datuk Biti Allah kanangaran nimba walah kalampauan Allah jadi undang di Madin tadi itu yo Allah melewit tak sama tinggi anjuang pamain tak sama rendah yo pikir balam jawalam pikir puyo yo puyo yo tambah tak puyo pada ambo kan yo itu dah sawananya ku datuk ma Madin lain ku datuk yo kayu di limbo lagi tinggi baranda kondak timba angin keladu Madin biar tu tapi sampai lah Madin sampai ku datuk sinaru kayu bilanglah bisiaklah kadangaran limbaulah kelampauan kandak kuliah minta pelaku bakarantian kita kuda tua ang kuda tua sinaro kayo lain galang di titik narang baso bari bau kia batampuk manggih babilang daripada so batiwik daripada alih sabari angin nan basa hujan nan bapuhun kayu nan bapangka katunan bamulo mana alah nan jadi mulo pangka kato jiko diagak di kanang-kanang ditimbang sabi patuy manaku ambo ka bumi manganedah ambo ka langit sa titiak tumbuhanan bayat iyo radek nabakanda dek kudarek nan kuaso isinya adek nan josara mana pertemu sarak mangato kadua adek nan memakai pihak di sarak nan mangato talukih barihnya dalam kitab pasuo ditutua malin sari ketubah imam kati tuangku jo guru-guru mana nyato sadi tonggak adai tonggak lazim pagaran kokoh naraco indak main daun bungka piawai salamonyo mana jika di dunia pedoman duit dia kira parisai amal kaum duang-duang ke Madinah ke payung panji ke sarugo mana boleh talatak dalia jema dundun sadundun adai jo agamo adai kawi sarak lazim undang menurut di belakangnya kedetua nan kedua adai nan memakai pusako dilihat moyang nan dahulunya yo langku datuk perapatiah nan sabatang dalam larih kodi caniago duo juangku datuk ketumbang duangan di bawah panji koto piliang mana boleh maliek luruh bertujuan memandang adai baju kano kok luruh makanan tiliak palabih menan cubo bantuan dimakan siku-siku mana boleh bungka gano mana nasa kato wana menan liye hukumatia menan bandiang ayo maya ku datuk sinaru kayu lain boleh tumbuhnya karajau bayak nangko dalam awan nan babari pari nan balingka tanah nan babingkah yo dibingkah tanah nak kemanakan nangku datuk marun surang dialuan surang dikemudi mana Pak undang duo mengatakan di pancuang talang katurak diambil kajunjuang siriah malang dak dapat ditulak mojuan dak dapat dirayah singkit langkah panjang paminto indak dapat sirampang padi batong di balah kaparaku indak dapat sakandati kanda Allah juanan balaku ta mana ba mangka seperti di beliau sabrien namo kajiannya nan bagala tuang kumarun lah putih pandangan ke bumi lah pulang pandangan ke akhirat ibarat tantang alah panuah nan punyo datang membawa iyo lah pulang ke rahmatullah ta mana boleh sari laya sari banamu sari badatiak sari patah sari beliau meninggal tu malah samo kita antakan ke tanah nalambang kerumpui nalayu kok sakitnya lah di silau papulangnya lah di jangwa mana ba undang juwo mengatakan piriat-piriat tabang kasama dari sama kalaman patah sayuk tabang baranti tasu di tanah batu mana dan ini turun ke mamak dari mamak ke kemanakan patah tumbuh hilang berganti sampai kini baik tujuh mana ramu-ramu sikut bang jati ketilah pulang bakudo patah tumbuh hilang berganti pusako dijawe dengan mudo mana boleh ba kini dikeluarkan balang diserahkan pagi dihitung malam dibilang hari tapi di harinan segini hari nangka 135 hari tangku datua mana ba angka seperti di beliau ku datua marun di hari sehari nan kapatang mangko dinanyakanlah nak kemanakan katih ruangan rumah nan kadang orang sumando menyempurnoi mana mangko dibuka lah perundian masuk nantun sesudah perundian dibuka tapi lah katonan sebuah bananan sayo sebuah mangko menjadi sesuai mangko takana mana lah boleh ayat ke pembuluan lah boleh kato je mu pakai ke boleh lah boleh digolongkan picak lah boleh dilayangkan ba kini bangkuas geladin namunyo nan kabagala tuangku marun ko datua ba mangka seperti dia ku datua marun mangko disuruh lah nak kemanakan maruntiah siyah digagamnya manggutiah bidang ditampuatnya langkok 100 sedah tembakau juga biayanya datua mangko disuruh puluh lah nak kemanakan surang coba dua dan capek kaki ringan tangan capek kaki indak panaruang ringan tangan indak pemacah memanggil ini mamak dan 27 imam kali na 8 balik
nya wali nagari Sitalang ketuakan tuodek nagari Sitalang sarato jorong nanduo tengkol tua. Ba kini namonyo kok nan dipanggialah datang nan disarualah tibo. Kini si Asnul Ladin namo kajian nan bagala tuangku maruun. Kok duduk samo rendah tagak samo tinggi utang nang kamambaye pi utang nang kanarimo samo jo ni mama nan 27 imam kali na pamale tua. Kinda kami pokok sepangkalan iyo minta diterimo jo atinan suci mo ko nan janya. Tulah sambah nan disambahkan ditah nan dipunkan sekian sambah ko tua sinaru kayo.